Autos dealers, Scandinavian, Europe, bring cars to Estonia. Yes, I'm importer, car importer. Polegi ammu ühtegi vaagi näinud siin Auto Dealeri Challenge'is või? Polegi ühtegi näinud või? Lugege ära, mitu vaagi on kokku olnud Auto Dealeri Challenge'is üldse. Ilmselt massive ülekaal on ja Martin on sellest influenseeritud. Mul kogemata juhtus nii, et ühtegi Mersut näppu ei jäänud, aga jäi üks hõbedane Q7, sama värvi nagu mu Mersu. Ilmselt on nüüd niimoodi, et meil on veel üks Mersu siin Auto Dealeri Challenge'is, mida inimesed ootavad, aga seda ei ole ette võetud, sellepärast motivatsioon nagu natuke vist puutub, et hakata seda mootorit maha võtma. Võib-olla tuleks kiire sutsakas vahele teha või? Jah, otse sooja mootoriga Saksast tulnud. Martin käis Saksas seiklemas ja uuel aastal on kõik uue hooga. Martinil on nüüd oma YouTube'i kanal Martin Ojaste või? Jah, ma ei tea, juhtus kogemata nii. Juhtus kogemata nii, seal on üks video, palju sinna videosid tulema hakkab, ütleb autor ise. Mitte nii palju kui Karelil, mina ei jõua sinna iga nädal vähe ühte videot teha. Hea, kui 2 videot kuus on, siis on juba, ma arvan, okei. Struktuurilised muudatused taga telgitoas, vaatame, kuidas need kõik töötama hakkavad, aga see ei ole tänane video teema. Teema on siis Q7, te nägite, kus see tuli, see mahub Auto Dealeri projekti siis peaaegu. Tegelikult ta mahub. Tegelikult mahubki, aga me kulutusi saame vist väga vähe teha. Kulutusi saame väga vähe teha, auto soetushind oli palju siis. Äkki on selleks ajaks auto müüdud ja me võime selle hinna avalikustada, me ei pea piiksu panema siia. Selle auto ostmine on üks väga naljakas kogemus jälle mu elus, kuidas Saksas autosid ei ole mõtet osta. Olge ettevaatlikud kõik, läksime me siis 1. jaanuari õhtul selle Saksa kuulutusportaal, kus on nagu okidoki meil ja jumala ilusad pildid, värgid, mul naise autoga 3 last, mul kõik asjad on ju ja vend tuli kohale, vaatasime asju üle, tingisime seal, tegime midagi ja siis mees ütles ka, et teil eksportnumbrid või midagi või, ütles, et ei ole, et äkki saab nende numbritega, et see on arvel on ju, kõik arvel, kõik on jumala hea. Ja lõpuks siis mees tõi paberid välja, lugesime rahasid ja siis ma ütlesin ka, et kas auto on ikka sinu nimel või? Ja siis, joo, minu nimel, mu naine sõitis 2 aastat sellega, remonditud just ja kõik jutud, hull story oli veel. Ja siis lugesime rahad ära, sain passid kätte, võtmed kätte ja siis ütlesime, et teeme ostu mingi lepingu nüüd. Siis ta ütles, et oota, mul on dokument autos. Läks siis tipatab autosse ja tõmbas täpiks. Kadunud ta oligi või? Kadunud ta oligi. Ja alguses ta lubas, et kuule, et ma lähen sinna isa töö juurde, et ma teen sealt selle ära, saadan WhatsAppi sulle, et nii on lihtsam, et mul pole blanketti kaasas. Aga vend lihtsalt kadus nagu tina tuhka, järgmine päev oli uus Mersu üleval. Hakkas Viitot müüma jälle, minu see parim südameauto aastaid juba sõitnud. Nii et see on ohtlik värk on see iga ühe, kes seal ostmine. No lõpuks mees andis ennast näole ikkagi ja hakkasin talle sinna Mersu kuulutusele kirjutama. Hakkasin Vianot müüma järgmine päev kohe ja ma ütlesin küll, et kurat, me tuleme kaameratega kohale sinna ja me teame, kes sa oled ja kus sa oled ja küll me leiame su ülesse. Ja siis mees ikkagi natuke kohkus ja tegi ära selle. Võt, tasub ettevaatlik olla. Saksas on igasuguseid murjameid ja kurjameid, kes tegelevad kahtlase businessiga, ega nad ei taha endast ka jälgi jätta sinna maha. Ja pärast vaatame sinna kuhugi pagassi pool ka, sealt me leidsime ühe Saksa selle transiitnumbri, mis oli paar kuud tagasi tehtud. Nii et see auto ei olnud 2 aastat naise oma. Ei olnud. Aga vaatamegi siinkohal lähemalt autot siis, mis asi ta on? Ta on Q7, 3-liitrine diisel, uuema generatsiooni mootoriga, 176 kilovatti ja nagu te näete, siin käivad juba remonditööd ja ma kohe räägime, mida me siin siis remondime. Mina sõitsin aga 1000 kilti maha ja ainuke asi, mis mu tehnika koha pealt etteita on see, et sooja õhku normaalselt ei tulnud. Yes, ja nüüd ongi käsil siis põhimõtteliselt termostaadi vahetust, autol on 2 termostaati, üks termostaat on siin suur ees, see tundub nagu peale vaadates, et see on vahetatud, see näeb pärske välja. Ja siis tal on tegelikult seal maailma lõpus, kui te näete kuskilgi seal, on tal väike termostaat, EGR-i termostaat, mis läheb ka voolikus siis suure ringile, tuleb siia pumba ette. Siuke väike junn on ja seda müüaks originaalist. Mis maksis? Mäletad, vaja minna siia? 50 midagi Forsist. Vasta raisk, jah? Plus käivega aga originaal, jah? Päris terav hindaga originaal, jah? Ja keegi on siin juba habibitanud. Siin on pistikuga midagi tehtud, on ju. Siin on pandud maailma lõppu, ma panen siin eraldi video sellest kruvist, mis hoiab seda EGR-i klappi kinni, mis on ma eest ära võtta, et seda vahetada üldse kehva töö.
aga nobedate näppude voorsele saab vahetatud. Ma ei tea, mida keegi siin teinud on. Siin on... Aga kusjuures sa Piibi ütles, et... Hoolduse? Ei, et mul isa remontis seda, isa tegi, aga see on ilmselgelt vale jutt. Isa remontis niimoodi, et unustas klambrid tagasi panna kõik 4 tükki siia. Ja sa sõitsid 1000 kilti ja need klambrid polegi vaja tegelikult. Tegelikult filtri vahetuseks käib 4 polti lahtised kaan üles tõsta, et ma ei tea, miks neid klambrid pidi ära võtma hakka. Mis siin on? Näed, on hoolduses käinud, näed. 250. Palju ees on? 290 oli 2023. 2023. Siin on... 200, näe, hiljem. See on 2023 lõpus, 263. Nii et õli on ikka vahetud. Ja kuskil oli veel mingi silt. Praegu on 290 ees. Ja ma ütlen, et ma sõitsin selle pilliga Saksamaal nii palju veel. See on tavavedrustusega. Ja ma kartsin seda, et samas ma mõtlesin, et võib-olla on Eestis hea müügiartikkel. Aga natuke kartsin ka, aga ma sõitsin taga 1000 kilti ja üli hästi sõidab. Lisade poolest on see ikkagi väga... Lukspill, Eestis sükst 6-7 lihtsalt ei leia. No tuleb lihtsalt vaadata. No aga meil enne kui remondib, vaatavad üle siis, vaata aastat ütlesid. 2008 vist ma pean passist üle vaatama. Ma siin seest ka juba olen natuke tegelikult lammutanud, et seal on üks murekoht veel sees. Nii, tegemist on S-Line. Tähendab S-Line istmeid, mis on nahk ja nii-öelda Alcantara. Taga kliimaseadmeid saad näppida muuta õned siin. Tagaistmesoojendused. Tagaistmesoojendused on siin lausa, jah, 12 volti outletid, 2 tükki. Massive panoraam katus. Terve katus on panoraam, näita katusele. Vägev, näed, presintal. See on küll hea ju. Lookaardinad lastele. Saad anonüümselt sõita, see on nagu surfjärgi tõmbaks ette endale. Siia mahub, näed, 2-liitrine see vitamiiniveeli pudel. Aga müüakse liitriseid ainult ja pooleseid. Nii, mis pagassis on? Pagassis on see 3 lapse pere need istmetel, mis tal oli, et ta ütleb, me kutsusime ta ise nagu... Huvitav, kas ta ostis need 5 euroga lihtsalt kuskilgi sealt eBayst, et öelda, et see oli laste ja pere auto või? Tegelikult ta pole kunagi neid kasutanud. See on puudu siit, selle äkki leiab siin, ma juba suhtlesin mõnega, kes siin lammutab. Ja läheb korraliku kemmi ja välipessu siis live garaaži. Et... 6-7, kuskil pintsak on, pane rippuma. Vaata, see käib siin, aga kui selle ära võtad, mis saab teha? Ma pole isegi nii Audi vend, et ma ei teadnud isegi, et siuke asi olemas. Vaata seda. See on päris naljakas. Jumal kauale aega. No aga sa peab auto alli peab üherdama ja otsima auku, kuhu lükata ja kolksutada ja näed. Paigas, vea kärru kui tahad. Aga mis siis juhtub, kui haagis on taga ja vajutusse nuppu? No siis lõpuks tõstab kärru üles. Ma ei tea, mis siis juhtub. Huvitavad asjad, mida me panime tähele, et see auto nagu oleks 7-kohaline olnud, sellepärast vendivõred on seal ja topsi hoidnud on seal taga. Ja see on tavaliselt 7-kohalisel, aga siin ei ole teisi istmeid. Nii et keegi on mingisugust häkki siin teinud. Võib-olla sellel on 7-kohaline valmidus ja keegi on istmed välja tõstnud või midagi on siin tehtud. Tagaluuk, elektriline. Tagurduskaamera. Ja see vist käinti neile kunagi lahti. Ja see nendel vist ei käinud. Ja räägi veel huvitavast lisadest, mis oli siin, mis tegelikult jah, tõesti kõigil 6-7-tel ei ole. See on see siis, mis see on side assist või? Kuidas seda nimetatakse, et pime nurga hoiatusabi või? Peeglite sees on need tuluksed jah? Ja hakkab pilkuma. Siis tal on garaaži avaja, garaaži nupud, saame uks lahti lasta, kui tahame. Siis tal on... Ise tuunevad peeglit, ma näen ka lülitin seal on. Webasto. Puldiga Webasto ja töötab, vajutud nuppu ja läheb soojaks. Äkki peaks endale jätma, Paetonil ei tööta see. No võt, siis tal on rooli soojendusnupuga. Siis tal on... ACC, jah? ACC, jah. Ehk siis distantsi jälgiv püsikiirushoidja, mis jääb täitsa seisma auto taga ja siis kiirendab edasi. Ise, et ei pea ühtegi pedaali vajutama või? Just. Kiilessiga nagu neil ikka need ukselingid, see avab küll, aga lukku ei pannud nupust. Kiilesti, siis on ilma võtmeta start-stop, see button on ka. Kas see Audidel kunagi soft close'iga oli või? Võimalik, A8-tel küll oli mingitel. Mis veel? Mida me veel haibime? Ilusad väljad, mustad, kärgväljad. Ei tea, kas need originaalid või need on mingid PPS-i replikad Audi poolt? PPS-i originaal Audi peaks olema see. On jah, 20 tolli. 20 tolli. Mingisugune lamell on peal. Hankook, aga siin enam mustrit ei ole. Aga isegi tegelikult pidas. Polnud hullu, aga selle peab kindlasti välja vahetama.
no lämmatusel ühe damage'i ka ära seal nurgas veel, et auto on nagu 2008 aasta auto ikka. Siin on üks pisike mõlk ja keegi on siis naine ilmselt tagurdas kuhugi võpsikusse. Ei no ma käisin ka seal, et no mis see on ju ja mis see on siin on ju ja oi, see ei ole uus auto, mul naine sõitis ikka. Ma ütlen, et no kuidas osad autod säilivad ja see ei säili või? Aga tead, naiste, ma ei solva nüüd naiste rahvaid, üldse ei taha solvata, aga vaata, kui naiste rahvas on autot omanud, siis müüa seda selle klausliga alati ei ole hea. Sellepärast vabandust kõigi naiste rahvade eest, kes meie kanalit vaatavad. Te ei ole nii autoteadlikud kui mehed, aga osad naised on rohkem autoteadlikud kui osad mehed jällegi. Et auto entusiasti käest autot ostes, sa tead, mida sa saad, aga vaata naiste rahvas ainult sõidab, tangib ja kes teab, kas ta üldse teab, mis on auto hooldus. Ja noh, ütleme nii, et kuna pidin auto pimedas ostma, siis käisin lampide asjadega ümber ja see tagastange ongi see kõige hullem siin. Mõni kriips-kraaps ikkagi 20-aastase vanusel autol on veel, on ju. Aga üldpilt tegelikult on, ma arvan, hea. Ja ongi, vahetame selle termostadid ära nüüd ja siis vaatame auto põhjalt. Sellepärast, et seal on ka, ütleme, et palju üllatusi ei ole, suhteliselt korras 6-7, aga räägime näiteks nende tüüpvigadest. Mängid sa? Mängin, ma ei saa pitsi täis. Ei saa lonksu vett võtta, näed, läbi jookseb vana kõik. Natuke peabki läbi jooksma, aga mitte niimoodi, näed. Siit tilgub natuke. Versus. Ehk ta läheb veel kuumaga täitsa lõviks läheb siin. Vedru väsib ära ja siis ta jääb valesse asendisse ja nii edasi. Oota, kumb uus ja kumb vana? Tundus väga raske seda sealt eemaldada. Mina oma kättega poleks seda küll kätte saanud. Et siit mõned voolikud asjad sai lahti võetud. See toru ots paistab siit, kuhu see läheb. Ja tagasipanek on veel mõnusam ilmselt. Jaa, aga tagasipanekuks võtame selle saatana klambri ära ja paneme sinna normaalse klambri. No ma võin jätta ka siia. Ei, sa ei saa seda otsa tagasi, ma tean. No, proovime. Challenge. Kas jätame stokk või? Aga ma ütlen kruviklambrit, on palju lihtsam keerata. Kui meil on kruviklambrit panna siin. No võtsi välja, siis ma võtan ta maha ära siit. Piilusime ka selle kütusefiltri sisse, et see on üks mingi tüüp häda vist või? Et selle hakkab metalli tootma? Võib hakata esimestel generatsioonidel kunagi oli, et tuleb metallipurru siia kõrgsurvepump, mis jookseb hammas rihma pealt, siit hakkab tekitama metallipurru võib-olla ja kui õieti autot ei hooldata ja filtrit ei vahetata ja niiskus sinna sisse kogub ja vesi põhja, siis ta hakkab, vesi ei määri, hakkab kulutama. Aga tundub, et siin seda probleemi ei ole, et see on lahendatud. Ja huvitav asjana veel nüüd töökäigus me nägime, et turbo on ka vahetatud. Turbo läigib, selles mõttes, et ta näeb uus välja. Kõik see nii-öelda turboakvaator ja kõik asjad. Kõik koos. Viibi oli ka turbot vahetanud kuskil. Tema ei ole midagi vahetanud. Või noh, tähendab jah. Ja mille järgi ma veel aru sain, seal turbol ei käi nii suured vasktihendid. Siin käivad palju peenemad alumiiniumtihendid, nii et see juba indikaator, et keegi on selle mingi põhjusel lahti võtnud. Aga üldpilt on selles mõttes ilus, et mootor on kuiv ja kõik kärgid ja... No oma aasta arvu kohta on kuiv jah, selles mõttes, et siin nagu mingit lekkeid ülevalt poolt ei paista ega midagi. Et ta on küll 200 000 sõitnud, pluss on ju peaaegu 300, aga need on päris kilomeetrid. Saksas ei ole ka kombeks kerida neid. Noh, kindlasti on, aga ütleme niimoodi, et see on mingi vana värk, see kerimisvärk. Näe, keegi on jätnud, vaata üli on ka vahetatud, keegi on jätnud selle nähed siia. Ma leian igast väikseid asju leian siit. See on see, kui mööda valad, siis ei lähe väga palju mööda. Me oleme seda kaanud ka paar korda, siit katet ära võtnud paar korda, äkki sellega surus kuidagi? Ei saa suruda, kaan läheb siia peale. No, kuidas lõhnas? Nagu diisel. Noh, tahad seda klambrit tagasi panna sinna, vaata kaua see mees jebib seda, et niisama kätte saada. Ta libises vale külje peale ära. Isegi ei ole midagi filmida, sest see on rägastiku vahel, ei näe midagi. Ja tegelikult, et seda vahetada, tulekski võtta siin need kütusetorud veel eest ära ja see õlitoru täiesti eest ära ja ma ei tea, mis asju veel siin tehas ette näeb, võib-olla õlifiltrikorp. Kui mina oleks seda termostaati hakanud vahetama oma talupoja mõistusega, siis ma oleks sealt kõik puhtaks enne teinud, mitu tundi võtnud juppe eest ära ja siis oleks hakanud vahetama. Ei tohi võtta, mekaanikud ei saa palka nii palju. See tehas näeb ette jälle, et 45 minutit pluss soojendamine ja kontroll 15 minti. Tund aega võtta ühtegi. Tegelikult on natuke rohkem vist. Aga räägi kojamäe lugu ka. Kuidas sa sõitsid niimoodi ühe kojamääga või? Mis siin toimub? Jaa,
Alguses ma ei saanud arugi, ma küsisin ilusti saksa keeles, puhtas saksa keeles, et räägi, et mis selle autoga halvasti on, et paar asja ise avastasime, et see keskkonsooli see rulliknupp ei tööta. Ja ei, kõik on üli hästi, kõik on jumala hea, ainult see, mis te leitsite, see ei tööta. Aga siis hakkasin ära sõitma sealt ja panen kohe meie tööle, vaatan ainult, tõnk, juhi pool ainult pühib. Head vastupidi olnud. Ja siis, kui me sõitsime kiirtee peal, näed, see on ära murtud siit. See oli pagasnikus, sellele näitasime taga istme alt. Ja uus on ka siin juba olemas. No, pane hind ka või mis see on? See oli, ma küsisin lammutusest 40 euri. Ja see oli Forsist all, ma ei tea, 30 ringis kuskil. Trodost vaatasid ikka või? Vaatasin küll. Trodos oli ka olemas, aga ma tahtsin kiiresti saada. Trodos oli ka 30 midagi euri äkki või. Siis me sõitsime sellega, on ju. Sõidad kiirtee peal mingi 130, 140-ga ja see vend, kes kõrval istus, see ei saanud mitte midagi aru, mis toimub. Veits sadas vihma ja mingi siuke udune ka ja no täiesti nagu, et ma ei taha olla kõrval istmel. Ma ei näe, mis eest toimub. Aga õnneks meil oli tegelikult ju, tulime laevaga Saksast otse, et me juba otsustasime kohe ära, et niimoodi me tagasi ei sõida, et üks vend peab istuma pimeduses. No tuli meelde ikka ilusti, kuidas 6-7 remontid on. Jumal hea on, selg hakkab tagurpidi käima nagu liigend nuga või midagi või jalad või põlved või midagi. Toone korge. Sul on lihtsalt tagajalad lühikesed. Ma olen lühike enda jah, mul on seda pakutooli siia vaja, mu ei ulata muidu. Taliga peaks rippuma vaata niimoodi, nagu need maasikakorjad on. Jah, aga avastusi veel. Generaator on 6, kujutad ette või? Keegi on ikka vaeva näinud, remontinud enne natuke seda asja. Me leidsime veel asja, et roolivõimu nagu õli nurka siit alla, lanseka peale läheb. Ja kus ta läheb, sinna aru ei saa, aga tundub, et siit on kõik õline. Paagi alumine klamber on natuke halvasti või? Natuke on nagu roolivõimu õli seal kuskil lanseka juures, aga pumpi asjad kõik kuivad. Pesu. Pesen puhtust kõik ilusti. 6-7 miines. Eile sai termostat ära vaetatud soojaks. Kas temp tõusis üle 90 või mitte? Üle ei tõusnud, aga 90-ni läks küll. Aga mitte täitsa koha peal, vaid natuke pidi sõitma. Jah, ega see diisel ongi, et ta koha peal põhimõtteliselt väljas on natuke külmem ka, siis ta kunagi ta läheb lõpuks soojaks, aga üliaeglaselt. Uuemad autod, see ei ole väga uus siis, on disainitud niimoodi, et nad peab olema ringlus ja koormust ja siis tekib rohkem kuumust. Et nad on nii tühikäigul nii ökonoomselt käima pandud, et ta ei tekita nii palju hiiti. Nii-öelda keskel on siis MMI nupupaneel. Aga kuidas need katki lähevad, Karel räägib vahele? Seal on topsi hoid ja sinna pannakse Coca-Cola Maci tops ja siis pidurdad ja kõik see keskkonsool on Coca-Colat täis. Ja siuke väike häkk, et see tegelikult ei ole 6-7 oma, see on A6 oma ja 6-7 omadest küsitakse 80-150 euri. Aga see A6 oma on siuke 25-50. Sisud saab ümber tõsta. Sisu on täpselt, plaat on sama, ainult see osa on siin nupupaneelis vahet, siin on käsipidur ja see. Ei ole, seal on see. No sellel on käsipidur. Sellel on käsipidur, aga 6-7 on start-stop nii-öelda. Ja kui start-stop ei ole, see on mündihoide. Aga probleem, mis sellega on see, et kõik nagu need nupud põhiliselt töötavad siin. Raadio. Kõik töötab, aga valgust ei ole ütlesid. Valgust ei ole taustal ja keskmine rullik ei tee mitte midagi. Ei liigu, jah. Huvitav. Ja siis me võtsin selle tegelikult lahti veel siin paar päeva tagasi ja pesime ära ilusti selle elektrikiliineritega ja lõpuks ma pesin viinaga isegi, tegin talle viinavanni. Ma panen selle muusika väiksemaks ja lõpuks ta ikkagi ei töötanud. Nii, nüüd Karel tõi Maaga auto lammutuses ütles, et tal on A6 oma olemas üks seisma jäänud, et äkki saab 2 kokku kompunnida. Testiks võtsin kaasa, nii, kas vastab tõele, kas on easy fix või on kallis fix? Heli töötab. Heli töötab. Nupud ka töötab, sellel ongi see häda, et nupud on jumala kinni. Ja samamoodi, jah. Aga seda saab ilusti pesta tegelikult kõigil, kellel teil on A6 või 6-7. See käib juppideks laiali, tuleb korda teha. Aga ikka taustavalgust ikka ei ole. Taustavalgust ei ole ikka ja see nupp ei tööta samamoodi. Nii, nüüd on ka 2 võimalust. Kas tõesti on loterii võit, et mõlemad need paneelid on vigased täpselt ühe probleemiga, et valgust ei ole ja rullik ei tööta või on tegelikult
nüüd juhtmestik või pinnid või äkki mingi kaitse läbi või äkki mingi värk? Jah, kõik kaitsmed peaks üle vaatama, sest mina pole neid kontrollinud ja siis kolmanda varuvariandina tuleb siia üks habemega härrasmees, kellel on 6-7. Banderas või? Banderas tuleb kohale ja kakume talt selle paneeli korra küljest. Ja siis on kolmas variant ja kui see Banderas autos need näiteks ka töötavad, saab mõned pidi proovida, siis me saame teada, kas viga on juhtmestikus või paneelis endas ikkagi. Rüüstasime Banderase autot ka, ma ikkagi ei taha uskuda, et kaks asja samamoodi täpselt on katki läinud, nii et proovime. Ja. Nii. Noh, kui valgus on olemas. Noh, pruukse kinni paneme. Kõik asjad püüksuvad. Mis sul nüüd on? Ei, tal on siin üks pirn on läbi ja siis on seda klaasipesi vedelikku vaja. Nüüd jah, nii. Aga ma näen juba, et need tuluksid põlemad. Nüüd on küsimus, kas rullik. Ja töötab. Ja ta töötab. Uskumatu, et 2 detaili ongi katki. Loto võiti. 2 detaili täpselt samamoodi katki. No jah. Kui Banderas tänks, 25 ja? Ei ole, 125. Ai. Fixing. Problems. Vaata, kui hea on, kui universaalne kitt on. See on kõrgsurepumba amaslima kate. Aga keegi on kummipuksid ära lõhkunud. Ja siis, nagu Martin ütles, see käis sinna vastu kuhugi. Võttis ära selle. Meil on universaalne kitt. Mingiteks läbiviikudeks, ma ei tea, kas see on driftiautode jaoks kunagi ostetud juhtmete jaoks. Ja mulle tundub, et see punn sobib siia täpselt, kui see nüüd siia sisse saada. Või on liiga tight fit või? Ei usu raisk. Teeme käepäraste vahenditega korda sellepärast. Mul pole õrna aimuga, kas neid tihendeid saaks eraldi ka või saa? Mil sa reklaamid sa? Kaarel on freeze frame. Teame, leits. No tee reklaamid, tee õieti, et vampire.com lähete kodulehele, saate osta mürtsi. No selge, kes siis juba? See on hästi vana ju. See on minu oma võitab. Sa leidsid selle T-särgi ju? XL. See mahub 2 minde. Ja 1 Karel. Ei, mul kodus ongi vähe mürtsi, mis on valesti tellitud ja särki-värki. Mul ainult vampiire riidud ongi. Vaatu, kas Fixist oli kasu? No, parem kui enne. Fixed. Nii, mis veel jäänud on? 2,5 on kuulerid. Näed, ilusad puhtad. Vaatad radikaid ka. Ei olegi mädanema veel hakanud sealt tagant. Temperatuuri andur. Ja kuuler on puhas. Ilus. Ja siis nagu Martin rääkis tavavedrustusega. Et keegi omal ajal oli nii tark, et ta ostis 6-7, ta teadis ette, et need vedrustused lähevad katki, tahavad minna õhkvedrustusega ja need padjad ära mädaneda, see õhukoht. Nendega on probleem, et need pumbad väsivad ära ja padjad lekivad ja lähevad katki ja solenoidid ja need hoovad, mis reguleerivad kõrgust õõtsade küljes jäävad kinni ja nii edasi. Nii et siin seda muret ei ole. Kettod klotsid, suht pool on alles või natuke alla poole. Tead, kuidas see on esindustes, on täna hästi populaarne see, et tere, mina olen Karel Piiraja, teie automehaanik, olete toonud oma auto siia meie esindusse remonti. Meie vaatame nüüd üle. Mustrijääk teil väga paha. Peate uued rehvid ostma. Klotsid korras. Te olete näinud videosid? Ma ei tea, kas keegi on näinud. Karel oleks peaaegu kunagi läinud tööle seda tegema. Aga juhuse või saatuse tahtel ma ei läinud sinna tööle, aga siis oli see hästi algusaegadel oli see hästi populaarne. Tegelikult täna esindused teevad seda jumal paljud BMW-d ja Audid ja igal pool välismaal on see väga populaarne, et näidatakse teie autole, tehakse hooldus niimoodi ülevaade. Noh, teeme samamoodi või? Kas ma jätkan või? Vaatasime teie auto üle, siin on näha roostet ikkagi Saksamaad. Värv tuleb stabiga küljest lahti, no see kõige hullem ei ole. Tagajätvad klotsid on korras, siin oli vist kõik korras. Isegi tüüpiline häda on nendel, et need õõtsapuksid siit mädanevad ära ja hakkavad vastu käänmiku käima, siis sõidad oma 6-7-ga nagu selle käruvankiga. Seda häda veel ei paista olevat. Ilmselt see on siuke paari aasta lugu, kui need Eesti tingimustes ära väsivad. Nii, siit me leidsime siukse huvitava asja. Sinise käsnakalle leidsime siit Kardani juurest. See nüüd ei ole stokk. Keegi on, Abibi on selle plastvitsadega siia pannud, see on pehme asi, need Kardani vahepukid mädanevad ära. Aga samas, if it works, it's not stupid. Selles mõttes, et ta toimib, ta teeb oma töö ära.
ideaalis tuleks ära vahetada. Aga nüüd ma ei mäleta enam peast, kas seda sai ise teha või peab kardaani juurde meeste juurde minema, et nad võtavad selle kardaani pooleks. Ma arvan, et peame uurima YouTube'ist vaatama. Webasto sumps tuleb siit välja. Sumps on korras kõik, kuiv, kõik tihvrid ja asjad on kuivad. Ainuke kerge õlileke, mis me näeme, seal on tüüpviga on seal keti kaane juurest, nurgast. Aga ma ütlen, et see täna on nii pisike, et ma ei vaevuks sellega tegelema. Ma peseks selle puhtaks ja sõidaks kuu aega ja vaataks, kas läheb hullemaks või mitte. Sellepärast see võib olla 3 aasta peale sinna kogunenud. Hästi pahaks läheb siis, kui juba siit käigukasti koja ja sealt tunneli juurest kõik õline ja tatine on. Et siis on kriitiline. Või noh, kui ta hakkab loiku maha jätma, siis tuleb ära fiksida, siis ülevaatused läbi. Muidu õõtsad, sarniirid korras kõik siin. Siin on mingi, ühel pool on see õõts on vahetatud. See on näha, et see on värske ja siin on uuendatud puks ja siit tegelikult reguleeritakse esisilda. Ja teisel pool on puks vahetamata jäetud, ta katki ei ole, aga ääred on kergelt lahti. Ja huvitav, et see on nagu ühe kaupa tehtud, sellepärast see on päris suur töö on neid vahetada ja sild on vaja nagu nii teha. Siis oleks lihtsam vahetada juba mõlemad õõtsad. Ja siit on näha õli, see mis on ülevalt tulnud roolivõimu pumba või see paagivärk oli. Seda me sealt efekteerisime, aga midagi ei leidnud. Ma ei tea, kas keegi on mööda valanud tõsiselt palju seda õli või mis värk on. Ja siin on dosoolitilgad ka sellest, et me vahetasime seda termostaati. Pesime küll, aga tundub, et tuleb veel pesta. Niimoodi, et alt ma ütleks oma aasta arvu kohta jumala korrast pill. Lihtsalt see on kõige suurem häda. Nii et ma ei tea, mis me teeme sellega, vaatame, kas see mahub budgetisse või mahu. Või ütleme järgmise omanikule, et nii on. Ja pead sellega elama või ise korda tegema. Töötab ju. Töötab, ma ütlen, if it works, it's not stupid. Mina siit küll aru, et midagi halvasti oleks. Yeah. Ta hakkab kiirendamisel ja käruveda, ta hakkab muidu hüppama kardaan, kui tugevalt kiirendab. Aga selle vastu ta töötab. Külmkapp on jälle ilus, nokosid täis, vitamiin jälle täis, audio on puhtaks saanud, väljad, vaadake kus läigivad ja Karel on jälle termostaadi kallal. Taju? Jaa, tööd teha ei oska, siis tasu näppi laud. Garantiiremont, tihed läks 2 korra, hakkas lekkima. Jah, alguses vaatasime, et pill läheb soojaks ilusti ja siis natuke siin käiasime värki-särki ja vaatasime, et kus seda jaotusvedelikku tuleb, et alguses arvasime, et sinna vee vahele läks lihtsalt. Tegelikult kogu aeg lekkis see termostaat. Ja see on siuke kirurgi töö, vaadake, kuidas ta on, nagu hambaarst teeks tööd. Ei no, kui kõik asjad eest ära võtab, saab kiiremini, aga asjade eest ära võtmine, tagasipanek võtab aega. Ja siis hakkab midagi muud lekkima. Et ärge puutuge liiga palju asju. Kaamerast ikka ei näe veel, kus seda panna tuleb. Karel leidis endale selle puki või? Ja odav velg, vaata, ära kraabitud nagu. Paneme 6-7 alla äkki. See maasturite see töö tegemine, vaata kõigil seljad haiged pärast. Maasturi töötund võiks sotta olla. Mul on siin tekkinud väga huvitav töölaud MMI paneelidest. Nüüd tuli üks Lammarist. Ja see on nüüd Audi A6 oma. Sest 6-7 omad maksavad kõik 4 korda rohkem. Aga kuna mul see esimene paneel, nii-öelda nupupaneel on nagu viisakas, siis tegelikult ta istub täpselt. Ja ma tõstan selle plaadi siit seest ümber. Ma juba võtsin selle lahti. Tegelikult ma enne proovisin autos ära ka, töötab kõik. Ja näed, siin on see plaat. Plaat on täpselt üks ühele sama. See oli nüüd see, mis me siis puhastasin mitu korda, mis enne oli siis 6-7 küljes. Ja need keskmised, siin on mingid andurid, millega ta loeb seda keerlemist. Sest see pole füüsiliselt kuidagi see nupp ühendatud, see kõr nupp. Vaid seal on, ma ei teagi, kuidas seda andurit kutsutakse, aga nüüd ma tõstan siis kõik siia teisi korpusse ümber ja siis vaatame, kas töötab. Ega me ei saa ju seda autot anda uuele värskele omanikule niimoodi, et tema eest ei oleks südame eest hoolt kantud. Aga trodo.ee on siuke leht olemas, kus saab auto varuosasid tellida ja me oleme tellinud sealt esmaselt hooldustarvikud,
et oleks ikkagi uuel omanikul mureta, saab uue õhufiltri, vahetame õli ära, paneme õlifiltri uue ja otse loomulikult võtame riiulist Gulfi õli ja Trodos kehtib ka Vampire sooduskood, millega te saate siis natukene soodustust ja tasuta saatmise kõigile asjadele, mis mahub pakiautomaati. Nii et ärge väga suuri asju oske, või tegelikult oske ikka. Ei no kullerid on ka tegelikult mõistliku hinnaga, aga jah, vaadake, mis te sealt leiate, seal on hästi palju valikut, mida tegelikult väga paljudest Eesti e-poodides mina ei ole leidnud. Täitsa vahepeal üllatab. Jah, ja seal ongi lihtne, kui teil on Eesti registris auto, lööte autonumbri sisse, tunneb ära automootorid, asjad, võib-olla küsib seal täpsustavaid küsimusi ja tegelikult juba väga mänguliselt pilti klikkidest jõuate õigete toodeteni, et ei pea isegi olema autovaruosa spetsialist siuksest triibulisest kataloogist otsima asju. Jah, ja ilmselgelt, kui sa ei ole spetsialist, võid sa ju valesti tellida midagi, siis Trodol on selleks väga hea teenus. Ja sa saad siis eelisjärjekorras väikse summa eest, et nemad kontrollivad üle, kas sinu varuosad olid õiged, mis sa ka korrektselt nagu valisid VIN-koodiga, nemad teevad topeltšeki või siis tavajärjekorras vist läheb natuke päev kauem, enne kui välja saadetakse, kontrollitakse ära ja siis sa saadki valida seal, kas nad asendavad tooted juba ise omal volil samaväärse kvaliteediga või teavitavad sind, et kule, näe, sellega on väike error, mis sa soovid sinna panna. Vot, ja see on hea teenus, sest pahatihti meil endalgi juhtub seda ikkagi. Me olete näinud, kus Karel Piduri kettaid valesti tellib. Nii et tasub vaadata ja uurida trodo.ee ja kasutage Vampire sooduskoodi. Hooldus, ega tegelikult lihtne, me oleme ju veermik üle vaadanud ja nüüd ongi, paneme siit uue ülifiltri sisse, Martin paneb sealt õhufiltri, tõstame ülesse ja siis põhimõtteliselt Martin läheb seda autot ette näitama Eesti Maanteeametisse. Ei, Transpordiametisse. Transpordiametisse ja kes maksab automaksu? Automaksuga tuli välja üks väga huvitav nüanss veel. Kas see on VLTP või NEDC CO2 ja mina vaatasin, arvutasin kõik asjad endal selle VLTP-ga, mis on tegelikult odavam, aga tuleb välja, et see autol on NEDC ehk siis automaksu regamistasu tõusis 760 pealt 1000-ni. Valus on omada vist 6-7 või nüüd tonn, et maksta siis arvele saada. No see on ühekordne on ju ja aastamaks oli tal 160 eurot vist või 140. See aasta ei ole isegi hull. Aasta ei ole hull, aga see just, et see massi pärast tuleb seda regamistasu nii palju. Vana ja tank, aga... Täismass on tal 3 tonni põhimõtteliselt. Aga käru võib vedada? 3,5. See on hea, kärrumeeste. See on autosportlase auto ikkagi. Ja konksulased nupust peitu, siis on ilus. Ja autodiiler lehel saategi kõiki automakse tegelikult vaadata, uurida, registreerimismaksu, kõigi autokulutuste all on olemas ja tegelikult te saate ka pingereas otsida kõige odavama aastamaksuga või kõige odavama registreerimistasuga auto. Ja õige pea on sinna ka tulemas siuke asi, et te saate otsida või vaadata. Ja me teeme sellise filtri lausa, et sa saad kohe vaadata, et näita ainult neid autosid, millel on Eestis registreerimistasu tasutud. Nii et saate kohe otsida, kui teil ei ole soovi seda maksta, siis vaadake nende valikute seest, mis on juba Eestis ühe korra omaniku siis vahetanud automaksu ajal. No vot, siuksed väiksed häkid ja nipid tulevad lehele. Siit saab pulli nüüd ja Audi inseneerid, vaata, mis nad on teinud. Esiteks nad on siukse asja teinud. Et nagu sa seda korki puutud, see hakkab kohe lekkima. Ma ei tea, miks saab, kuidas saab siukse punni teha? Mekaaniku nobedate näppule voor on see, et kõik tööriistad saaks ikka õliseks. Ja nüüd kui hästi läheb, see lööb lehvikuga vastu seda sillatala ka veel, näed. Kõik kohad on head mootoriõli täis. No kas ei saanud teha natuke tahapoole ja loogisema asja? Mitu liitrit õli läheb? Ma ei tea, päris palju Gulfi õli läheb. Ma käisin varusid täiendamas seal Uus-Partsis. Kasutasin Vampire sooduskoodi, ütlesin, et mul oleks õli vaja, et me nüüd 6-7 vahetama. 5V40 seal ei käi, näed, kuigi ta on Volkswagen ja BMW jaoks loodud, aga mul on siin hea kast, kus on õige Volkswageni D-grade'idega õli. 5V30 diesel engine on gasoline ja näed, siin taga on kõik need spetsifikatsioonid olemas kuskilgi. Näe, siin üleval, kõik jooksevad, Porsche, Long Life. ML-il on ka, ML-il on ka. Ja ega mul Paetonilgi ootab ees õlivahetus, mul on juba, vilgub juba viimased 2 kuud see servis tuli siin. Ja mul ka, mul on nüüd 15 päeva. No, kingsepal pole ikka kingi, pole enda auto ajast aega hoolitseda.
ma vaatan, et kütuse tuli põleb. Kas on ilus müüa autot tühja paagiga? Kõige parem see ei ole, nagu me siin mõned oleme müünud niimoodi, et paak oli katki tegelikult ja me ei teadnudki, üks BMW näide, nii et... Nüüd me saame teada, kas paagid on katki või mitte. Et meil on siin lähedal head naabrid ju, Terminali tankla ja sellest aastast on meil ainult häid sõnu öelda, et Terminal on hüpanud ka autodiileri challenge'i nii-öelda abimeheks. No nii, Martin poiss, tõmba paak täis. Kuidas see käib? Kopp, lasi sisse. Nuppu pead vajutama. Vaat, nüüd saad teada igal autol, kuidas tankimisluuk lahti käib. 6-7 on nupust. Siin on kirjas ainult diesel. Vaata, siin on reevirõhud ka kõik, kes ei tea. Osadel autodel lausa jääkraabits. Ja me tegime Terminali siis esimese auto üllatuse kohe 100 liitrit paak. Jah, et selles mõttes ma ei tea, kas nad arvasid seda, et esimene tuleb sotile kohe, aga vist tõmba kohe, jah? Võib kohe panna. Ja kohe panna ja siis kähku. Kiil on natuke kaugele parkinud. Oih. Nii et kõik autod, mis te nüüd see aasta läbi meie autodiileri projekti ostate, siis te saate kõik need autod täis paagiga ja lisaks või? Vaat seda. Kaasa autoga siis Terminali kikkekott, mille sees on termos ja ära kõiki asju Ei tohi kõike näidata. Muidugi, see on natuke üllatust ka. Paneme selle autosse tagasi ja tegelikult me lisame Vampira poolt ka siis sinna väikest kleepsu ja paneme kõigile kaasa vestlusmängu kaardid tõde. Autos hea mängida ju. Et autodiileri challenge läheb jälle käima. Jah. Ja loodame, et Terminal ära ei mu kohe, et 100 liitrit esimese auto pealt läheb. Ja tuli põles ka ju ja nüüd lähebki kolinal ja sa tead, et siin on 100 liitrit paak. Ma usun küll, jah. Ma eeldan, Mersul on näiteks, sellel peaks ka olema ja ta oligi täitsa lõpus, nii et me näeme nüüd kohe, kui suur 6-7 paak on. Ja tänased lotonumbrid on 150 ja lisanumber on 95. Ja see arvutuslikult oli meil veel 5 liitrit kütust lausa sees. Noh, 150 eurot võitu, kui ostate selle auto ära. Vaat. Kas läheb maksab ka või? Ei tea, sõidame äkki vaikselt minema ära. Nad saavad meid kätte. Meil on kõik kontaktandmed olemas, nii et läheb maksame ära. Davai. Sõidab jälle. Vaata autot puustaksid. Väga hästi sõidab. Ma sõitsingi 5 kilomeetrit tunnis siia platsi peale. Nii et kätte on jõudnud aeg, kus tuleb teha autost ilusad müügipildid. Ja ilusad müügipildid on väga tähtsad, et auto müügile nii-öelda kaasa aidata. Et meil tegelikult siin olid Kareli vana koleda telefoniga tehtud pildid, mis on nagu ajast ja arust. Ja ega rahvas väga selle peale käima ei läinud. Jah, siis ta läheb autodiilerisse müüki. Tegelikult on seal üleval olnud ju müügis. Ja sellega ongi see, et rahvas on natuke siin olnudki, et pange ikka enne video üles, et me tahame kõik head autot osta. Nüüd ongi see võimalus, et ta ei ole veel ära müüdud ja video tuleb välja, jookske tormi. Paak on täis, kink ja kott Terminalit veel kaasa, Vampira ja mörts on seal peidus. Hooldus tehtud. Ainuke asi, mis vajab siis tähelepanu on rehvid. Rehvid, jah. Kusjuures need sõidavad jumala okeilt veel, aga no ikkagi kui klaasi on, siis on paha. Jah, et ta on ikkagi see Saksamaa lamell ja suhteliselt otsakorral juba. Hädaga saab ära sõita, äkki venitab kevadenigi välja või? Võib-olla küll, aga kevad ongi kohe käes ju, veebruari keskpaik on käes ja võib-olla ongi mõistlik juba suvekat siia panna. Mida on autodiileris uut vahepeal siin tekkinud? Kas on mingid uuendusi? Jaa, selles mõttes ongi üks uus funktsionaalsus, mis meil just läheb üles lähipäevadel, on see, et sa saad oma pildid laadida üles siis otse telefonist. Sa alustad kuulutuse loomist arvutist ja mina alati teen arvutis on lihtne ja teha, aga kui sa oled telefoniga teid pildid, siis sa pead hakkama neid kuidagi arvutisse panema ja siis saad üles laadida alles. Pildi üleslaadimise vormi juures on väike QR-kood, skännid selle sisse ja viskad telefonist pildid kohe sinna, näed, arvutist tekivad ja valmis. Et väga lihtne jah, et väga paljud inimesed teevad telefoniga pilte ja tegelikult selles alas tuleb võib-olla tulevikus, kauges tulevikus veel kunagi uuendusi. Aga see on üks juba kiiremaid ja väga lihtsamaid mooduseid, et sa ei pea ise mingit vahet Dropboxi kasutama. No jaa, isegi kogu aeg sellega
möllan, et kogu aeg peab sinna iCloudi logima, kuskilt alla download ima neid. Ja noh, ma ei tea, Androidi meestel on omad asjad. On ju. ja lõpuks tuli see autodiileri osa, mida te olete oodanud, aga see ongi tänu sellele autoturule, mis siin toimub viitega. Ja eks me otsime ka häid diile, aga keeruline on neid leida ja otsida ja keeruline on täna leida ostjat. Ootame, kuna see autoturg ellu ärkab jälle. Jah, kevadel ilmselt. Siis me viitsime nagu rohkem nagu pingutada ka. Praegu on niimoodi, et sa vaatad, no me näeme autodiileri enda pealt ka juba, et kuulutuste arv on nagu langenud, aktiivsus on langenud, noh, ootame selle ilusad esimesed kevadi ilmad ära, linnukesed siristavad. Jah, ega need autod müümata ja ostmata ei jää lihtsalt esimene siuke hirm on inimestel nende maksude maksmisega, aga autod lähevad katki, need sõidetakse puruks, nad jäävad vanaks. Küll see kõik taastub, nii et ärge muretsege. Pange like, subscribe, kommenteerige ja tšau! Tšau!